Parfait, Xavier Duval, le zwenn au bureau du leader de l'opposition. Li ti evidan, kan nou get lalis des orateurs, ki tout ete planifie. E nou ti kone ki zot pou kree enn sitiasion kot zot pou pous lopozision pou sorti. E zot inn sible nou kamarad Paul Bérenger, deliberately. E le mo lasete, nou kondann sa avek fors, e nou solidarite anver Paul Bérenger, enn solidarite san fay. Nou vini pou fer nou travay, biensir nou pou rantre, sirtou konsern enn bill ki ena enn inportans extrememan, ki pou dan lintere de tout un chacun, pou nou tou kapav rantre e partisip sur le deba. Donk, pou nou, nou solidarite avek kamarad Paul, li san fay, nou pou rant dan parlman, nou pou fer nou travay, e nou pou kondann avek fors latitid de se gouvernman. Se zot ki pe amenn enn kanpagn de lasete. E le Speaker, mo pa fer okenn komanter davantaz, mo krwar le piblik an zeneral kone ki kalite Speaker nou ena. Mersi. Bien, ben, nou pran letan met latet ansam avan fer enn deklarasion. Kouma le lider de lopozision fek dir, li kler ki inn planifie sa. Le gouvernman, Speaker, inn planifie. Se vreman enn laont, fransman. E se enn lasete. Se poukwa le Pravind Jugnauth merit plennman le tit de las, li enn lasete total, seki zot pe fer. Li degoutan. Mo remersie, etan done ki Speaker ena ki'nn fout deor, kouma touzour, mo remersie tou bann parlmanter, Arvind, Xavier, tou bann parlmanter ki finn solider. Rann sa bout de dokiman, enn malere paz, rann sa piblik. Aret sey zet labou lor dimoun an manipilan, apre dir, "Ah, ben, konfidansiel, pa kapav done." Me large politikman, se enn lasete, enn vre lasete. Mo pa regret ditou sa mo ki mo'nn servi, de lasete, de las, parski se seki li ete. Selman, ena enn text de lwa, le Anti-Money Laundering and Combating the Financing of Terrorism, ki bien inportan. Bien inportan. Donk, mo toutafe dakor ki, etan done Speaker inn fou mwa deor, mo pa'nn sorti mwa. Speaker ki'nn fou mwa deor, mo toutafe dakor avek la stratezi ki tou dimoun rantre, partisipe. Selman mo pa eksklir ki repet mem exersis, hein, parski inn planifie sa. Mo pa eksklir ki zot repet le mem exersis de fou dimoun deor, de order people out, pou ki lopozision, le trwa parti lopozision pa gagn lokazion pran laparol dan parlman. Se enn laont, zame nou parlman inn tom osi ba. Se enn lasete, Pravind Jugnauth enn las, me mo solider avek mo bann koleg ki pou rantre letan deba koumanse lor sa text de lwa la. Bon, kelke mo pou dir, premierman, de lexekitif, le Pravind Jugnauth, so bann kamarad, pou exklir ou sey exklir le depite de lopozision di parlman. Sa pou la, li pa pou marse, parski kouma Paul Lydie, kouma Arvind pe dir, nou pou retourne pou sa lalwa extrememan inportan, pou sa lalwa extrememan inportan dan parlman. Mo bizin dir osi ki lakestion prinsipal de Arvind Boolell se matin, setadir rann enn rapor ki finn leak selektivman dan lapres, vizan a salir de personn. Donk, rann sa rapor la konple, rann li piblik, pena dot swa, parski deza, kouma inn bien fer resortir, bann parti rapor la sipozeman finn leak, e nou pa kone vreman ki ena e ki pena dan sa rapor la. Donk, biensir, nou pou retourne toutaler, nou pou fer nou travay kom lopozision e biensir, nou kondann latitid di Speaker a met azordi kamarad Paul Bérenger deor san mem reflesir. Mersi. Prezidan.